Кашниех пӗлекен Ҫарӑк юмаха Ҫамрӑксен театрӗнче ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелерӗҫ. Сюжета кӑшт улӑштарнипех юмах детектива ҫаврӑннӑ. Вырӑс халӑх юмахне Наталья Шамбулина режиссер шӑпӑрлансем валли тата та интереслӗрех, тата та хитререх туса панӑ. Крот тата хамелеон сӑнарӗсем кунта яланах пулнӑн туйӑнать. Ҫапла майпа режиссер вырӑс юмахӗсенчи ырӑпа усала палӑртнӑ. Кашни вылякан ҫын кунта асатте ӗнтӗ вӑл. Танлаштараҫҫӗ мана ҫӗрулмипе, асаннене купӑстапа. Ҫавӑн пек пур вылякан сӑнарсене те кунта пахча ҫимӗҫпе танлаштарнӑ. Тӗп сӑнарӗ кунта ӗнтӗ ҫарӑк. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн тавра пӗтӗмпех пулса иртет. Эпир асаттепе асанне килти чӗрчунсене мӗнле хисеплесе, мӗнле юратмаллине кӑтартса парасшӑн паянхи кун ӗнтӗ. Ҫӗнӗ геройсем пахчари ҫимӗҫсене вӑрласа пурне те ҫапӑҫтарса яраҫҫӗ. Хӑйсен ҫӗнтерӗвне юрӑпа тата ташӑпа палӑртаҫҫӗ вӗсем. Асаттене кам хӑратнӑ? Кушакпа йытта кам ҫапӑҫтарса янӑ? Тен, кунта шӑши айӑплӑ? Ҫак ыйтусене пӗчӗк куракансем спектакль хыҫҫӑн хуравлама пултарӗҫ. Юмахӑн тӗп шухӑшӗ те кӑшт улшӑннӑ. Ҫак юмах вӑл пурӑнма вӗрентет. Паянхи пурнӑҫра та вӗт-ха эпир пурне те лайӑххине кӑна курмастпӑр. Тепӗр ҫынсем пур, вӗсем уйрӑмӑнах пӑтратаҫҫӗ, хирӗлтереҫҫӗ, вӑрҫтараҫҫӗ. Вара пурнӑҫ вӑл хӑйне евӗр каять. Ку юмахра та пирӗн ҫак икӗ сӑнар хутшӑнса ҫак илемлӗ хӑйне евӗрлӗ тӗнчене вӗсем кӑштах пӑтратма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫ вӗсене хӑйӗн вырӑнне лартать. Ҫак спектакльпе театр ҫӗнӗ сезон уҫрӗ. Кӑҫал ҫавӑн пекех Александр Пушкинӑн «Капитан хӗрӗ» повеҫне сцена ҫине кӑларӗҫ. Геннадий Гордеев ҫырнӑ «И с нами голуби» спектакль те репертуара кӗрӗ. Ҫӗнӗ ҫула вара «Муха-цокотуха» юмахпа кӗтсе илме сӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.